Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mamra mroni mazé hálor haindá maizar goi diyan tuli ainní. Bormar sorkari bafe dóa beci zagattú modot saádde. Rakkain Rinir uzimu maiwa ziba asé, híbaye hoódde Arkanor mazé dase mereimu homo, mereimu beci homo. Hodnuwa mane ki zena zulum, zena goragori, ita zerfa uite loi zaiyóre zobordosti ham zena goijje, híyan beci homo en hoódde. Yían hoór honti yían báfi zaure. Tóile ekkán ciz Mendele mroni mazé ziyán ekkán niki Mendele tebon saiyaré uzi thanáttu háttán gór báñgi felaiyé, ciz yían loiyóre kessú Min Aung Hlaingor kaháni ait fare. Yíano tuli dóriyum incállah. VOA r hóboror hotá aró zorurot asé. Mamra mroni mazé Femrong Cerwa hoódde yíanot. Aró héinla Mrute cóoror bútore sair fañs fara. Haindá báñgi báñgi fori zargói, fori zargói de haindá báñgiyóre yíanolla bóliyóre. Gelle bosór gilgói de 20-yán gór, e bosór zargói de 50-cán gór, fottí farattí 50-cán, 60-cán dór gór zargói, gelle bosór 20-yán, 25-cán, éilla éilla gil, gelle bairá. E bosór zor beci ónor zoriya. Tóile zargói, korib de asé 50-cán, 60-cán lota fottí fara fara héndilla héndilla gór ókkol báñgi zargói. Faimmarongottí dóriyóre, Faimmarongor mazé eçé musolmanor fara asé de, híinor hono, híinottí hono zargói de yían hono hoór, Faimmarong, Hossofara, Lombóccor, híin beggúnottí zargói de yían. Ekultíyo zargói, okultíyo zargói, Candong Mandong hoódde híin beggúnottí zargói de héçe. Mani, haindá báñgi báñgi zargói de, musolmanor gínor hono hóbor nái, Mogor gínor ekka ekka báñgedde híin modot saádduwa, hás goríyoré. Modot saádde, añáráttu inor modot lager enkor, lekin sorkari bajetor torfóttu saádde modot, sorkari bajetot añáráre kissú modot do enkor, lekin ítara de asé sorkari bajet ola kensel gorí diyé modotore, añáráttu héndilla hono ki nái. Tuáñra biça bari báñgi giyé hoda añáráre biça bari do enkor diri, zobin giyói, añáráttu biça giyói, hintu biça do, zobin do, sorkari zobinottí. Ar hoitó saádde uánuwa, sorkari zobinottí zobin do mani, sorkari zobin honnín? Musolmanottí asé de iniri sorkari zobin. Sorkari zobinottí añáráre zobin do, en hoódde. Kiyá hále báñgiyoré logiyói zobin ókkol, gór logiyói beci beci, zobin logiyói beci beci. Te añáráre sebon saiyattú kessú modot goró, ar bajetot fucáttu kessú hána háibolla modot goró. Bajetottí, Arkanor bajetottí, ar de asé kessú zaga zobin añáráttu báñgi giyói de, sorkari zobin zeçé zeçé asé, hintu hintu kessú modot goró en hoódde. Toi Mamra mroni mazé ekka beci issá zettór mazé giyói giyói nuksan óiye, lekin sorkare de asé dairek juab di felaiyé. Ki? Sorkari zobinor torfóttu eçé zobin hoçé dibo, haré dibo, hodún báñgi giyói hodúnore dibo. Sorkari zobin itará hoiyé de héndilla, itará buzí fariyóre baade duniyar hálot buziyóre no debo. Itará hoódde ki, Mongdut mazé zodi Busidongot mazé sorkari, Mogottú ekkán kessú nuksan óile musolmanottú loiyóre bori di. Busidongot mazé héndilla, Rasidongot héndilla. Mogottú ekkán kessú ekkán nuksan óiye, Mogor gari báñgi giyói, musolmanottú ongori diya fore. Tóile Mogor rasta báñgi giyói, musolmanottú ongori diya fore, kuli diya forok, thiañ diya forok, zefot diya forok, zengoi diya forok, ítara háibolla thiañ diya fore. Tóile Mogor gór báñgi giyói, musolmanottú kuli zaiyóre baní diya fore. Natala fara, matala fara, ín beggín baní dilo dóro ne. Houwán gór no baní de asé Mondur mazé, Busidongor mazé. Toi héndilla baní dedde Mondu agagura dekór, héndilla añáráre kessú yó do. Ar Mogor zobinot mazé zodi atkora kessú óiye hoilé, Mogor zobinot sóol foijjé, zora hái felaiyé, goru foijjé, dóri felaiyé. Óine? Kura to hoó de no forer, híin dóri felaiyé, hái felaiyé, hé durot furai felaiyé, Mogor zobinor mazé. Toi eçe kessú musolmanor Mog asé, uá musolman Mog ziín asé, híin ó héndilla. Toi héndilla hálotot eçe faida gorí farer koum ókkole Mogor zobin, Mogottú kessú óile musolmane furai araiyóre nal gorí de. Tóile e zaga yiánot mazé kiyá no der? Étalla añára kessú sorkaror torfottí saiddi. Bajetótti kessú thiañ do, Sorkari zobin iín eçé Rohingyar ziín zobin buli hoór, Bangali ókkol táke en hoór, Rohingyar zobin itattú de honó kiccú nái. Iín to kiccú añáráre zobin do, añára iínoré buk gorí en hoór. Sorkare lekin kensel gorí felaiyé. Arekbar tulíbo, aró kiccú haindá maile arekbar tulíbo, lekin aijja kensel goijjé dé, hailla no tulíbo né, hailla abar tulíbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.